re·naba kratcha·pila, bag namjanaan. Taptape jakkalchengaigenok. Ripengskarangni bag namo namako kioba mikboke salasiaijok. Indiken dakaia kangalangde da·nang. Bag gitchakpakao ki·mingba skul re·na nanga. Skade man·jok. Bag ra·chinaan na·simangko dongoba dongjaoba ge·etna nanggenkon. Bisong hajirarang ka·enggenkon. Janapnaba kratcha·chim a·ai babaoba, indiba janape niaigenok. Nangako janapoba babade dukha ong·aia, babanade aganjawa, a·aina agana nanggen. A·ai. Maia? I·baboda inona, aganeboda. Angade bag namjachim, bag nang·o ra·china agana i·bachimade. O, mijaniba na·a aganja da·nang, anga hajira salgnini ka·ade dongpamingade me·surangna hai na ja·mengaming dal·de. Dakode me·su ra·e ra·jae nang·na bag man·oba i·angna dongba. Skulna nangbata da·nang. Noko han·ba jekoba am·riteba song·na man·aia. Ram ra·ena dong dakode. Tangka dongba dongjaoba nang·na bag namangmang su·joko dong·aijok. Angade dal·e class re·angjajoka. Bag tiptipako kioba kratcha·pila ripengskana. Am ong·aigenba anga da·o ra·ena dongba, am dongaiboha dal·de. Anga ra·bana dong. Iau neng·pila bajal rama chel·e. Nono haia nang·na bag ra·bajok namama namjama ha, ra·rikaibojok indon. Ia alu kejisa mangmang aro sabon han man·ba pa·ijok. Iko babul sisi done aigenok. Namai bia. Ai naman bia, angni namdakakon ra·bani changa eba. Da·ode skul gong·e skanok angba.